Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah fi mabda'i kulli amrin wa muntaha. Salatan wa salaman ala sayyidina Muhammadin istafa wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan, yang kita hormati guru kita Ustadz Muhammad Ridwan, segenap pengurus masjid, para tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu tiang, segenap rekan-rekan bajang, rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tebareng-bareng bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini, mauq ite bareng-bareng hadir majelis taklim. Mauq ite bareng-bareng berniat iktikaf di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun ite leq Mesir, biasane selesai tengaji, selesai terawih, ino araq majelis pengajian endah malam. Nah, jadi kehadiran dalam majelis taklim kan itu luar biasa. Beleq mudengan pahala. Mula sekanean ibu-ibu, apa gawe dah? Pada mantau-mantau TV. Mantau TV. Oh, apa gawe pelungguh? Padam. Tetu. Ah, nunggu sampi. No, no. Nah, pada malam hari ini kita ganti tuh nonton TV kita untuk ngaji. Ganti te semendaq no tokol-tokol tuh untuk ngaji. Di sana kita duduk, di sini kita duduk. Tapi duduk di majelis taklim, ini kita tidak tahu nih, dah kita anak ini malaikat bareng ini teh nih. Bareng malaikat bareng ta. Laguq amun tokol-tokol ngotok-ngotok leq bale. Apalagi begosip. Nah, apa barang dia nemu nang anu aja? Setan gono. Sang tu selaq leq atas. Dia barang malaikat. Nah, kehadiran dalam majelis taklim yang begini, masya Allah, majelis yang dirindukan oleh para malaikat nih majelisnya. Majelis simbe jelasangna si baginda Rasul, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Sahabat, amun peliwat leq paman surga, maka ndeq lupaq. Semendaq dokoan to mampir semendaq. Apa taman surga sino? "Wa ma hiya riyadul jannah ya Rasulullah?" Mbe ye taman surga sino baginda Nabi ngana? Bejawab baginda Rasul, "Hilaqul dzikri." Ye sino tempat-tempat taoq-taoq dengan girang ngaji, taoq-taoq dengan zikir, taoq dengan girang baca Quran, taoq dengan girang hiziban, yasinan, dait marape si gawe te sini. Nah, maka nengke sini kenyekan te belajar mukaddimah tame surga. Araq dengan papane mantu je sejam 2 jam ndeqne lelah. Papane ni pengajian dah la haula wala quwata illa billah. Semena-mena meriki petokolan. Ah, hati-hati. Nah, jadi kehadiran kita seperti ini mudah-mudahan dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah ta, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kah, bareng-bareng salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Tuh, sekali dengan-dengan sigirang baca selawat leq bulan suci Ramadan. Inukan jemale akhirat ino, selapuq dengan dateng jauq amal ibadahne. Ha, jauq pegoyan bagusne, pegoyan lagine, jauqne jemale akhirat. Menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq dengan jauq pahala salat, lueq. Laguq cekne siq malaikat. Kira-kira salatne khusyuk apa ndeq? Ha, mun ndeqne khusyuk, kurangin. Araq dengan jauq pahala salat taraweh, beleq. Laguq kadang araq dengan sembahyang taraweh, ule-ule remon ye. Kenapa? Imamne lambat. Ada ule-ule ngome ya, awas, no, wah, aku cuma taraweh tolong anu. Kenapa? Imamne lambat. Ah, lueq june pahale, kuranginne siq malaikat. Kenapa? Karena ye sembahyang taraweh ule-ule remon. Araq dengan endah gawe pegoyan-pegoyan bagus, agane paran ngeno, agane paran ngene, ndeqne karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuh, habis dakuan amal ibadahne. Laguqan jemale akhirat araq dengan tiba-tiba kan songna, ternyata dengan sini pahalana lueq mauqna. Padahal ibadahna menurut dia sekediq. Bingung ye, "Kenapa ini ni naq ye lueq pegoyanku?" Nah, ternyata dakuan leq dunia ye girang baca salawat leq bulan suci Ramadan. Oh, dengan girang baca salawat leq bulan suci Ramadan. Angkaq epe pelungguh Bapak Ibu tiang, sambil pelungguh lalo tipaq bangket, salawat tebaca. Sambil pelungguh ibu-ibu gawe kando, apa bacende? Ndaraq. Lamun bau ja, salawat tebacane, salah-salah. Supaya apa? Nih, salawat itu, masya Allah, sebagai bentuk kita cinta sama baginda Rasul. Dengan munaraq bersalawat kepada baginda Rasul, langsung disampaikan oleh para malaikat kepada baginda Rasul. Sebutne arante, kance aran amante. Yang pun jemaq tandaq nite siq baginda Rasul. Dakaq ndeq tuah ngitaq beliau, tapi karena banyak baca salawat ditandaq sama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan ite selapuq te siq hadir, siq berniat hadir araq uzur, siq nengerang leq Bali menyaksikan di mana pun berada. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Insyaallah tiang ni tiang ulaq suwe. Kenapa? Anje pengantar semendaq. Mule je mune pengayan tulak be ngatong-ngatong ya ni. Wah, diulang. Ah, Bapak Ibu tiang, perayaan Nuzul Quran apa temane ni? Sebagai pedoman sumber inspirasi. Nah, jari Quran sino, masya Allah, tabarakallah, kitab suci yang luar biasa. Kumbeqne mpoq teyakinin Quran sino kitab suci? Pertama, Quran sino sesuai kance ape siq meletangne isiq kelapuqan dengan. Mbe misalne, ite demen kance lawan jenis. Si mame demen kance nine. Si nine demen kance dengan mame. Araq pinaqang ni telangan siq Quran. Apa? "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Apa langanne? Merariq. Amun araq kitab suci ndeqne kanggo merariq, ngene? Berarti ndeqne bejelas kitab suci sino. Laguq mun Quran jaq, nah, sesuai kance kemelente. Luar biasa. Ah, artine apa? Hebat, luar biasa Al-Quran sino. Yang pun tersebut siq para ulama, mu'jizatun khalidah. Quran sino mukjizat siq ndeqne gen putus-putus. Lengan laeq sampe eraq, sampe jemaq-jemaqne, tetep ye mukjizatne Quran sino. Maka Bapak Ibu tiang, amun temele jeminaq Quran sino, gen jari inspirasinte, gen jari pedoman idupte, di antara carante ngumbe, demen-demen isiqte baca Quran. Kelebat-lebat isiq baca Quran. Nah, adeq-adeq siq masih beji belajar Quran. Batur-batur bajang belajar Quran. Ide naq siq toaq belajar endah. Kadang araq dengan toaq, "Boy, tesabal be belajar alif ba ta," ngana. "Kance bebeaq," ngana. Ndeq ilaq belajar. Kenapa? Kanjaqne Quran sino termasuk rukun salat. No, bacaan Fatihah. Mun ndeqne sah, mun ndeqne kenaq bacaan Fatihah sino, berarti ndeqne kenaq salat bilang jelo. Mun wah salat konslet, pogoyan siq bilang jelo milu gen konslet. Nah, makanya nih batur-batur bajang harus paling tidak lah. Nah, mun ndeq teceket ngasar mana-mana tao ngaji wah. Apalagi naraq ngafal Quran, masya Allah. Dalam sopoq riwayat dijelaskan, mun araq bije jari pelungguh hafal Quran, Bapak Ibu tiang. Mun araq nih bije jari pelungguh hafal Quran, 10 lengan keluargane siq wah tejamin gen tame nerake, wah muq stempel tame nerake, burung tame nerake. Kenapa? Dapat syafaat dari dengan siq ngafal Quran. Nah, no hebatne seran Al-Quran sino. Baca ya julu, kemudian pelajari. Maka batur-batur bajang baca bagus-bagus. Amun abu tahafal ayat-ayat pendek sino. Nah, dengan amun hafal Quran, insya Allah, mbe-mbe taoqne, mbe-mbe tipaqne laloq jari berkah apa juaq sino. Nah, jemaq misalne jari guru ya, guru yang hafal Quran. Jari dokter ya, dokter yang hafal Quran. Jari pengarat ya misalne, pengarat sing hafal Quran. Jari apa ndah? Hah? Jari bagus, bagus, bagus lagu. Ndaq ke jari maling. Nah, ndaq ke maling hafal Quran. Lain-lain doang. Si solah-solah. Ha, jari hebat. Ya ampun, kadang para ulama tagih naraq dengan sing hafal Quran tame tipaq balene, jauqne ye lalo tipaq kamar, kelopoqan kamarne nang jauq ye. Kenapa? Kullu syai'in yartabitu bil Qur'an asbaha azima. Setiap apapun mun araq sangkut pautne kance Quran jari mulia ya. Papa sino. Ha, mun lekaq leq sopoq tempat, mulia tempat sino seran ahli Quran sino. Amun bedoe leq balen dengan, mulia bale sino. Kenapa? To dakuan araq ahli Quran. Oh, angkaya Bapak Ibu tiang. Pelungguh misalne ndeq tetao ngaji, bedengar. Setel dokan apa arane Quran sini. Bilang jelo. Bedeang pelungguh HP. Ibu-ibu, bedeang ide HP. Ndeq. Bapak-bapak. Oh, insyaallah bedoe. Ah, amun bau jaq nah. Buatkan jadwal. Agan leq HP sino tesetel Quran. Ini je kadiang ndeq, kelemaq, kesidah. Tengari sekediq dangdut. Bae wah zohor, tembang kenangan. Wah asar, ciloka. Rapat magrib, ngaser. Piran nyetel Quran. Wah ngaji ndeq mele, dengerang ndeq mele, ndeq tao ngaji malik. La ilaha illallah. Ndeq-ndeq nang anu. Nah, tedemen tekel. Nah, mare no araq cerite no. Araq kanak, doang kanak bajang. Ya, lalo midang. Jadi kanak bajang ini menjuran siq tipaqne midang ini dengan tao lah. Jari apa aranne no? Jari kiai lah. Dengan telu lueqne dakuan midang. Setiap nesebut aranne, suruqne yang ngapalang ya. Oh, si sekeq seno, si aranne pe ngana? Yasin ngana. Lu Yasin arana. Coba bacaang ku surat Yasin dengan ngapal nih ya. Mudah kan? Insyaallah kalau puan dengan tao. Si sekeq si aran ape ngana? Lo Tariq ngana. Suruq ne baca Tariq tao ya. Wassama'i wat Tariq sino. Si sekeq malak si aran ape ngana? Ali Imran ngana. Tapi biasa dipanggil Kulhu ngana. Kan Ali Imran, surah Ali Imran belo. Kurang lebih araq ke 200 ayat kan. Laguq biasa dipanggil Kulhu. Kenapa dipanggil Kulhu? Agan dendeq ne suruq ne baca surah Ali Imran. Agan dendeq ne suruq ne ngapal Ali Imran, agan ne suruq ye baca Kulhu. Bilang aja ndeq ku tao ngente bendi. Nah, makanya batur-batur bajang, nih harus tetao ngaji. Mau jadi apapun, demen nih siq tengaji. Manjuran Quran sini, masya Allah, tabarakallah. Dalam sopoq riwayat dijelaskan, araq dua dakuan cahaya. Ini cahaya, ini cahayanya lengan dunia sampai negeri akhirat. Dua. Pertama, nuru Ramadan. Pertama, cahaya bulan suci Ramadan. Amun bagus kita ngisi bulan suci Ramadan, maka cahayana ne le Ramadan sini, insya Allah sampai negeri akhirat tegendait cahaya sini. Kedua, nuru Quran. Si kedua sino cahaya Quran si bacanta. Semakin kelebat demen ita baca Quran, semakin bercahaya hati kita. Semakin tademen baca Quran, semakin bercahaya negeri akhirat. Nah, maka takalebat tademen baca Quran sini Bapak Ibu tiang. Nah, bapak-bapak endah demen baca Quran. Ibu-ibu kalebat endah baca Quran. Batur-batur bajang adik-adik belajar Al-Quran. Supaya apa? Kan kita tahu ini Quran sebagai pedoman hidup te bareng-bareng. Amun tao pinaq Quran sebagai pedoman hidup te, insya Allah nyaman hidup te. Ndeq naraq sigerang galau-galau. Saudara galau ibu-ibu? Hah? Galau sino macem pikirangna. Kadang ibu-ibu bilang jelo pikirangna apa? Apa kanduk gawe nengke kena. Ibu-ibu epen pikiran sino. Kadang pikirangna rubin harga minyak goreng pikirangna. Manjuranna minyak jaja lebaran nih. Hah? Jadina amona bau je setepikirang sino Bapak Ibu tiang. Tepikirang ne, karang semendaq bulan Ramadan bilin ita. Coba tinggal beberapa hari aja lah. Ibu-ibu tiang, kira-kira ide ibu-ibu tagana datang rapat-rapat lebaran, demen ide atau ndeq demen? Bahagia apa ndeq? Bapak-bapak, bahagia apa ndeq? Loh, culuk jamaq bahagia ini. Amun ulama laeq, Bapak Ibu tiang, tegehna semakin akhir Ramadan, semakin nangis. Kenapa? Tamu agung bulan suci Ramadan karang semendaq nagin bilin ita. Keren ulama laeq sino. Jadi bulan suci Ramadan karang semendaq nembilinang nangis ya. Iya pun para ulama laeq, semakin akhir Ramadan semakin pacu gawe pegoyan amal ibadah yang Allah titipkan di bulan suci Ramadan. Ya ampun deh, amun le Mesir sino, tegehna kelem 27. La haula wala quwata illa billah. Belo kunut teh. Setengah jam tengah nidang kunut kuno. Amin. Ngento. Setengah jam. Macam model dengan araq si sampai nangis. Ndeq tao apa kena pikiran nangis. Mungkin ye nangis, wah wahku kena ndi. Si lelahna. Araq si nangis sampai mikirang otang pependah. Araq si nangis karena khusyuk. Aku belo luar biasa. Kenapa? Nang ajar ita semakin akhir Ramadan, semakin lueq bonus pahala, semakin tepacu. Coba kaduang leq te, setengah jam kunut. Nah, lueq dengan gen kerem le mudi. Apalagi na belo-belo sekadi ayat aja lueq dengan ngane sejadah uleq. Nuh, bilin imam. Nah, jangan. Tuh para ulama, ya modelnya para ulama lain. Sehingga semakin akhir Ramadan, masya Allah, tabarakallah, semakin pacu, semakin demen gawe pokoknya bagus. Itu aja kadang terbalik. Semakin akhir Ramadan, semakin lueq dengan tiba tuh beli kelambi lebaran. Ndeq naraq dengan balaq pelungguh beli kelambi lebaran, beli wah, bagus. Ha, laguqan ndeq lupaq, ndeq ye jari alasan ndeq temauq gen sembahyang tarawih. Weh, temauq gen gawe pokoknya-pokoknya bagus leq bulan suci Ramadan. Nah, maka Bapak Ibu tiang, ya sinoka, melalui momentum nuzul Quran sini, tebarang-barang tanemang leq diriqte, tedemen baca Quran sino. Nah, ibu-ibu pelungguh kira-kira ketika de nyusuin anak de, apa bacaan de? Hah? Apa ngena? Oh, ndaraq, ndereq. Ndaraq. Ketika pelungguh nina boboin anak de. Saudara nina boboin, ngumbaq nena kena pedem. Apa baca pelungguh? Ndereq endah. Untung dia baca cilokaq doang. Amun para ulama lain, Bapak Ibu tiang, tagihna nyusuin anakna, ayat kursi bacana. Ayat kursi bacana, tagihna mimi anakna. Amun dengan lain sino, para ulama sino, tagihna gen tindoq anakna, qul huwallahu ahad bacana. Kenapa? Agan lengan awal teperdengarang Quran. Gen lengan awal tekenal Quran. Ya ampun para ulama lain sino. Nah, laguq maksudna ayat kursi sino selesai so. Ndeq so tagih pelungguh nyusuin ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi. Ndeq nang sampai selesai. Allahu la ilaha illa huwal sampai tutup. Maka oleh karena itu, Bapak Ibu tiang, amun tetetu-tetu demen gen minaq Quran jadi pedoman idup te, pertama cara te belajar. Berikutna, dakuan ndeq lupaq baca ya. Berikutna ka, fahami bagus-bagus bahwa Al-Quran sino betul-betul amun tuah pelajarin, tuah tebaca, amalang te ya wah sino insyaallah dengan si insyaallah yang bakalan dirindukan oleh Al-Quran, dirindukan oleh surga. Kan ino kan araq sopoq riwayat, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin." Surga sino rindu tipaq dengan si empat. Mbe di antarana tekangan isi surga sino? Talil Quran, dengan si girang baca Al-Quran. Nah, maka Bapak Ibu tiang paling tidak kah tedemen baca Quran. Kelemaq neke apa pelungguh baca. Terus kemudian amun ndeq tetao misalna apa aja tao pelungguh. Araq dengan no sahabat tegehne solat. Ya doang ayat bacana. Apa bacana? Kulhu doang bacana sahabat sini. Tegehne solat. Iya tegehne solat sino kulhu doang terakhir. Kulhu doang, kulhu doang. Teketoan ya dakuan si bara sahabat. Hoi, kan saudara lain ayat dah ngena. Ya doang kulhu doang kata-kata yang tegeh jadi imam. Apa ngena? Aku cinta ngena. Dalam kitab At-Targhib wa Tarhib, aku demen. Apa kata baginda Rasul? Badaq ya dengan si ngeno, "Fa innallaha yuhibbu." Karena ya demen baca kulhu setiap ne salat, ketahuilah sesungguhnya ya sino tedemenang, tecintain, tekangen isi Allah Ta'ala. Kenapa? Berkat ne demen kelebat baca kulhu. Baru ne kulhu sino. Ya dang bacana. Oh, padahal araq ayat taon lain. Laguq amun ite aja nah, kan sedang bacanda, entah katoan ide, jawabanda lain, enggak nah hafal te, ngono. Oh, dengan ite aja kan, enggak nah hafal te, nun, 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 tuh. Nah, laguq mun para sahabat, masya Allah, kecintaan kepada Al-Quran luar biasa. Oh, baru ne kulhu. Ya, dokoan luar biasa. Gen jari, ya minaqne tedemenang isi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu tiang, sekali lagi, ka, tebareng-bareng. tingketang minat baca Quran te, belajar Quran te, kemudian te bareng-bareng adeng-adeng periri bacaan te, adeng-adeng amalang, besi bau te amalang, niatin dalam hati terus belajar, agan insya Allah sebelum te ninggal dunia, mana-manalah araq beberapa ayat si bau ite ngamalang dalam kehidupan te. Lueq ayat-ayat si badai te. Oh, lueq ayat-ayat si luar biasa jadi pelajaran untuk kanak bajang, untuk dengan toaq, untuk adik-adik. Insya Allah, bada ajar nite bagus dalam Al-Quran. Insya Allah, selebihne nengke nejelasang ite isiq gurun te, insya Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa ilmu wa tamu ajal. Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.